Hi movie Chungsi Arai Inzie a hin Hlimnieng role ka hung play a. Film chu voi khat chu ka lo hung chang ta a. Hi hi a voi hnina ding a na, amiruokchu Hmar movie chu a voi khatna ding a na, phur khawm ka phur hle a. Film kan hung siem lai a hin ka Hmar ṭawng hmang a thluk hi an dik zo ngai naw a. Chuleiin harsatna tam tak khawm ka tuok a. Set a hai dam, lan chuk fawm ve lem khang ang thaw a kan hung siem a na, chuleiin ka Hmar ṭawng lo indik zo naw lai a khawm in mi lo hriet thiem dingin hung ngen cheu a nih. Movie puitling siemna ding hin thla hni thla thum vel hi chu a ngai hlak a. Kan movie hung siem hi thla khat khawm a tling ṭha naw a, a challenging khawp el a, ni tin deu thaw hi kan hung shoot hlak a. Conditioning mumal khawm kan nei ṭha thei naw a. Set a hin darkar chanve vel hi kan inbuotsai a, chun kan shoot nghal hlak a ni leiin nervous chang khawm a um hlak a. Amiruokchu kan director le team hai ṭha deua an mi assist-na le an mi direct-na leiin ka role khawm comfortable deuin, inhawi deuin ka hung play suok thei a, ka lawm hle a nih. Hi film hi phur deua kan hung siem a ni leiin, nangni khawmin phur deua mi lo en pek ngei ngei dingin ka hung fiel cheu a nih. One, two, one, two. Limit. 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 One, two, one, two. Limit. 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 One, two, one, two. Limit. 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 One, two. Limit. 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 Hi film-a hin dit um hi mani hmasiel chau ngaituo mi a nih a. Mani ngaizawnghai khawm ngaituo phak rak lo a. Ama le ama mi selfish le mi ego mi a nih a. Chun hi film-a hin kei khawm ka role play hi harsa ka ti hle a. Amiruokchu kei ka mizie ang a ni naw lei hin. Amiruokchu a script-a khan a mi demand si a play ding khan. Hi kan thilthawna tinreng hin a mi lo up le a mi lo chawi sangtuhai chunga ka lawmthu kong hril nghal ni sien. Hi film-a ding hin ka actor chanpuihai khawm, annihai chu music video hai dam lo neiin, Zemi khawm amanihai chu a thiem sa angin ka ngai a. Keima bul ka siem khan an mi hung ko khan kan phalam hle a. Amiruokchu an mi ditsakna zar chu khan kei khawm hi film-a ding hin kem hma ka hung lak a. Chun kan actor pa, kan actor chanpui Zemi khawm ni sien, chun kan actress nu Lily khawm ni sien. Annihai thiemna zar le chu a kei khawm confidence kong nei pha, kei lem chu a bula khan chu ring lem chu kan ring phak naw. Amiruokchu annihai enin, annihai an role play kha enin kei khawm confidence hai hung neiin im kem hienga an mi ditsak si chun kem ka thei tawp insuoin hma ka hung lak a. Hi film kan release huna hin mipuihai in mi support in entirna dingin a hmun le hun ngeia ticket hai lain mi hung en pek dingin kan hung fiel cheu. Chun hi film hi hun ngeia in hung dingin ka hung fiel cheu. Tuta ṭuma kan movie siemna chungchang thua tlawmte an hawina le a harsatna ka hung hril nuom a. Chun hi movie kan siem a inthokin kei mimal taka khawm experience tam tak ka dong, experience ding tam tak ka dong a. Chuonghai chu nakie le hung hril pei ka ta. Le an hawina tieng nekin a harsatna hung pan hmasa ka ta. Kei ka role play hi Jamie na, ka role play hin a serious em em a. Chun ama hi mi ta dinga malsawmna ni hi a na a thil tum. Chun ama inthokin kei khawm, kei mimal taka hin iemani inchuk ding tam tak ka nei a. Hi Hi ka role play hin ka nitin nuna ka character ni sien, ka um dan, mi ka ṭawng dan hai khawm tam tak inchuk ding ka nei ti ka hriet a. A san chu kei ka mizie mi ṭawng pei em em ka na. Ka ṭawng pei lut lut hin mi ta dinga sietna khawm hi a chang chun ka lo hril rawn hlak a. Chuleiin chun hi hi character ka play a inthawkin kei khawm tam tak a mi inchuktir a, a san chu ka character play hi a serious a, mi ṭawng hlawm, mi inngaitlawm, mi ta dinga malsawmna ni hai hi a na ama character chu. Chun kan film a ro inkhat, kan film moral tak khawm mi ta dinga malsawmna a na. Chuleiin chun ka ta ding chun hi film ka siem hi, hi film kan siem hi ka hlawkpui em em a nih tiin ka hriet a. Chun harsatna tam tak ka dawng hai chu hi hi role ka play hin kei khawm in prepare hman loin, a hmun le hmun kuonga khan direct in script ena hril kan na, kan act kha kan zuk play ta pal a na. Chuleiin chun a flaws khawm tam tak um a tih, an dik nawna tam tak um a tih. Amiruokchu mipui hai khawma mi lo hrietthiem ding le mi lo ngaidam a, hi film hi kan thiem le kan acting skill en der lo a, ei hnamin a poimaw ta zie hril lema, ei hnamin a ṭul a nih ti hril lema mi en pek ding le mi lo ngai poimaw pek dingin ka hung fiel cheu a. A san chu vawisun ni hin eini in, vawisun nia eini generation hai ei ngai poimaw naw ni chun, a la hung ding generation haiin film en ding an nei naw ding hi chu, anni khawma iemani aw kan ei hma generation hai khan an lo thaw ti kha an hriet naw ding a na. Chuleiin chun eini vawisun nia film ei siem a san tak khawm coming, a la hung ding generation hai ta dingin lampui le a kawnga lam ei lo vat pek hi a poimawin ka hriet a. A san chu ei thaw ding reng a ni bawk a. Chuleiin chun vawisun hin mipui hai khawm hi film hi ei hnamin a poimaw a nih ti hria, ei ngai poimaw dingin ka hung fiel cheu a nih. Hi film a inthawk hin tam tak employment khawm a suok thei a nih ti ka hriet a. Chu chu ding chun marketing strategy khawm um a, planning khawm um a, management khawm um a. Chu khela hi a inthawk hin revenue khawm tam tak a suok ding ti khawm ka ring bawk a. Chu chun hnam economy khawm a suksang thei ding a nih tiin ka ring bawk. A san chu mipui tulai chu sawrkar channel chau ni loin hieng ang thil hai khawmin ei focus a, ei inhnik a ni phawt chun chu kawng le lam a um a, Pathien a um a, Pathienin ei lampui ding hai khawm mi ngaituo pek ding a na. Chu chun eini a thaw chu ei mawphurna ni sien la. A san chu ei thaw naw tlat chun chu Pathien khawma inti lam a mi ngaituo ding kha kha ei hriet seng a, nang khawma i hriet a, kei khawma ka hriet a. Chuleiin chun film el chau ni loin artist dang reng reng, film, music videos ni le ni sien, documentaries ni sien, tulai lem chu chu Hmar hnam ei tia ei hriet a, amiruokchu documentaries ei nei hlawm em em a, hnam dang hai chun chu documentaries tieng pang khawm an ngai poimaw a. Chuong hai khawm chu keini kan thil tuma chun chu chuong hai khawm chu hung ṭhang sa ve a, documentaries hai khawm mi la hung siem kan nuom ve a, a san chu ei culture, ei tradition, eini hin ei promote naw chun tu'n am mi promote pek ding ti kha vawisun ni hin ei inhriet khawm a ngai a, ei ngai poimaw khawm a ngai a na. Hi movie kan siem tum laia, cast kan zawng lai khan, a bik takin nuhmei tieng pangin kan zuk approach lai hai khan, a tam tak khan kan nu le pa'n an phal naw ti vawng khan a kan dawng. Chuleiin chun vawisun ni hin ei nauhai, in nauhai hin kan thil inhnikna hi in mi pawm pek a, in mi thlawp a, in mi ukmawi a ni phawt chun chu nakie a hnunga khawm insirna taluo um ka ring naw a, a san chu hi hi thil hi keiniin kan inhnikna chau ni loin hnamin a poimaw a ni leiin ei ngai poimaw kha a ṭha lem a, nakie future khawm a la hung ṭha lem ka ring a. Chun inchukna tieng khawm kei khawm tuhin MSc inchuk lai zing ni lang khawm kan chukna hi a sukbuoi taluoin ka hriet chuong naw a, a san chu Pathien zar chauin BSc hai khawm ṭha deuin ka hung pass thei a, chun tun MSc khawm hmun danga kan chuk a, ka hun nei sun suna le ka hman hun huna thil hi, khata video khawm ni sien, movie khawm ni sien la, thil dang dang hai ka buoipui a na. Chuleiin chun time ei set thiem phawt chun chu harsatna taluo umin ka hriet naw a, a san chu kei khawm inchuk lai ran ka na, kan chukna ka focus lai zingin hieng ang hi ka passion a nina zar khan hun free ka nei sun suna hai hin ka hman hun huna ka buoipui chau a na. Chun an hawina tieng pan ei tih. An hawina chu ruol ei zuk inhmu khawm ringawt khawm kan hawi a. Shooting hmuna khawm tam tak, a crew members hai le, kan director hai le, kan sound designer hai le, kan inthawk khawm a, kan fe tlang a, zan hai khawm sawt tak tak shooting kan nei chang khawm um, zingkar in hma deu a, sunrise scene kan lak chang khawm um, chuong hai khawm chu An hoi ang, a hun lai khan chu kan lo rin thei ta lo, amiruokchu kan hang thaw zo hnung khan khawsawt a suk um em em a, khang thil lai khan. Ka co-cast hai khawm an fel em em a, an mi hriet thiem em em a, chun kan director, ka tieng deu kan director pa ma mi hriet thiem a, ka harsatna hei hriet a, ka lei khan ama khawm a mi guide a, naw sien la chu movie khawm kan zo thei ka ring naw a. A san chu kei music video lo chang ta lang khawm hi, film tak hi ka la thaw ngai naw lei khan, san chu film hi ei hang thaw phatin, dialogue hai leiin hung inkawp ta lei khan, expression chau khan lo nei, dialogue khawm kei focus a ṭul lei khan, khang zawng kha kei ka thiem zawng a ni naw lei khan, harsatna ka dong lai zing an kan chu ka ni lei khan hoi ka ti em em a, khang hai khan mi guide-na hai kha. Chun, inhoi ka tina tam tak a um lai zingin inhoi ka ti em em chu, Haflong kan shooting lai khan SP pa in security leiin hnawk elin, Haflong shooting thei dingin permission a mi pek khawm kha inhoi ka ti em em a, mi khawma ang lo takin, ni dang ang lo takin shooting kan hang thaw kha, mipui khawma an mi en nuom em em a, san chu security le kan fena na security kan mi zui a, khang a film kan hang siem kha, mipui khawm khan an en nuom a kha kan thil thaw kha. Kha lei khan kei khawm kha lai tak khan chu intin tak amani, star feeling amani, stardom feeling amani a min nei tir a. Kha lei khan kha kha ka experience lai po po a inhoi ka tina tak ni sien la. A tawpna taka dingin, mipuihai ka lo hung fiel nawn nawk cheu ni sien la. Hi kan film siem hi kan acting skill amani, kan thiem le kan thiem naw hai ni loin hnamin a poimaw a nih ti ngai pek lem a, kan sawna hmun tin tanga, tuhin kan planning chu Manipur tieng khawm ni sien, Mizoram khawm ni sien, Guwahati khawm ni sien, Haflong khawm ni sien, chun NC Hills sunga, NC Hills te le Dima Hasao sunga khawte dang dang eini Hmar veng hai a bik takin hai a chun show kan nei tum a, chuonghai a ding chun mipuihai lungsiet taka mi lo va en pek ding le mi lo va support dingin ka hung ngen cheu a. Chun, hi thil kan thawna hin encouragement tam tak in mi pek dingin ka hung fiel bawk cheu a. A destructive comment zawng nekin a constructive comment mi hung pass dingin ka hung ngen cheu a, san chu eini khawm thiem naw sa sa a thaw ei ni lei khan, constructive intin am next time intin am kan improve thei ding, a next a intin am thil kan lampui hai kan thaw dan ding in lo hriet lem a ni chun chu lungsiet taka mi hung share dingin, phalam der loa mi hung share dingin ka hung ngen cheu ni sien la. Chun ei tiengin film hi zo an ta a, tuhin release thei a ni ta leiin, in pocket hai lo suklum ṭan ta la. Chun, kan sawna ding hmun haia ticket mi lo inchaw pek ding le mi lo en pek ngei dingin kan hung fiel cheu ni raw se. Tuta ṭuma kan movie shoot chu kum dang ni danga ei movie a ei lo thaw ngai naw dan ang takin sound tieng pang ṭhang kan hung lak a. Kan thei ang angin microphone hai chu kan zuk inchawk ve la, an sin la khawm pawisa lo hlawm deu ta leiin recorder kan inchawk thei ta naw a, chu recorder hluiin kan record a. A buoithlakna chu single channel chau a na, channel pakhat chau ruolin microphone pakhat chau kan record thei a. Lapel hai kan hei hmang a, a ruola conversation pahni pathum a umna hai khan, mi pahni pathum a ruola an ṭawng lai khan, kan boom a chu dual conversation a umna khan kan zuk hem zut zut kha an tak ta lei khan. Kha ngai khawm kha, kar chang pakhat rawl khawm fie rak a ta, pakhat rawl kha fie rak naw khawm mi lo hriet thiem a ngai ding. Chu chun lapel khawm kan hei inbuk a, thei tawp chun zakuo sung kan hei thup a, na chu mobile phone a kan record a, kan mobile phone record na hai kha an fu naw a, vangduoithlak takin pakhat khawm hmang ding mi suk pek naw a. Na chu post production a thei tawpin khang a glitch um hai kha chu kan zuk thup tum a. Video hai le thil dang hai ei lo zuk enkuol vel a, an thaw dan ang khan ei zuk thaw tum ve a chu. Real life scenario khan improvising a lo tam nuom khawp el a. A bikin pakhat zuk hril ka ta, Umrangso a rama kan va shoot khan. thli kha a hrang nasa khawp el a ram kha. Chu chu camera movement ruol khan hienga boom khawm kha, a camera chung khan hiengin boom-a zui pei ṭul bawk si, a kar chang le camera a chat khan hiengin boom kha hin la zuk fe nge ta, anni, a mihriem fe zawng khan camera ei sie khan thliin a diaphragm, microphone diaphragm kha hung move chang khan a dialogue kha lo hriet, intin mi ti ding, hriet thei lo khawp khan thliin a hung chawk buoi nawk hlak a. A ngaidan kha an tak thei em em a. Ei hmangruohai, tuta thli dangna blimp hai kan nei naw lei khan. Na chu tlangpa idea-in kan thaw a, Sura idea ti ti am a nih. Puonin kan khit khawm a. 100% le duthusam ang tak tak chun um thei naw a chu. Na chu, intin am ei ti ding, kan thup thei ang chin chu kan zuk thup tum a, a san chu ram a ni lei khan a nawn a nawn a thaw kha an thei ta naw a, ṭha tak ding kha ei duthusam ang chin ei zuk lak khan chu thla tel kan zuk a ṭul ta ding a ni bawk si le, thil dang dang khang ang khan carry hai dam a lo inkhat nawk hlak, ral an thawkin thil ri lo capture nawk hlak, crew member ei lo tlawm tawk le. Chu chun sound tieng panga intak deu le ho deu si pakhat chu ei ram a la changkang naw ei ti ding am a nih. Camera chun chu, video chun chu a camera angle le a lighting saiin an fu chun chu a background kha iemani chen kha i hung compromise thei a ni sin la khawm. Sound kha chu i va hmu phak ta lo kha, ri kha lo hip nasa thei khawp el a. Insunga, example-in, insunga changkang deuin, khawpui hmel deuin i zuk suklang tum a. Inkawl hai ar dam lo hung khung nawk kul vel mei mei. Le naute ṭap ri le ṭhing deu changkang rak lo disturbance kha lo tam nuom khawp el a, khang hai dam kha. Post production thei tawp chun kan hung thup tum ding a na, le kan hung thup mek a hi kan zo vang ta a. Khang hun hai khan min nui pek naw inla, iemani le glitch um le kan improve na ding a um chun lungsiet takin comments-a hai mi hung hril inla, lawm hle kan tih. Chu chun thil pakhat, ei thaw ngai naw le, a mihriem khawm ei inhniknain a la dei naw le, ei thiemna le ei resource-in a la dei naw khawm ning a ta. Cinematography reng reng hin sound le video hi 60-40 ni hlak a na. 60% chu a visual-a khan chu ei cheng ngei a na chu 40% a mood-a mi siemtu chu sound hi hung ni hlak a nih. Tu dam hin tienlaia ei film hai khan an ṭawng kha a hun le hmun le a class zir khan a video class khawm a hung ṭha hlak. A na chu a dialogue hai kha hriet ding, ṭawngbau an le an thil hril hai kha hriet ding a um ta ngai naw a. Chu chun background scoring a hung ni nawk a. Iemani transition a hung ni a, dialogue a ni naw le anni ṭawngkam um naw pha pha, lam a lawnna hai dam khan music ringawt dam le loop hai ei lo play nawk hlak a. Khang reng khan mood kha hung siem ni naw ngai naw nih. Kha lei khan tuta ṭum chu kan thei patawp chun background scoring hai, tips hai kan hei en a, inkhat le thaw thei angin hi keyboard hai le a dang dang hai hmang, kan hmangruo hai hmangin kan hung siem a na. Kha lei khan a lo poimaw nih, mood a mi siemtu na hi a film tak tak a mi chengtu pakhat in lo, kan film-a in lo ngaiven le, in lo experience le, in lo chik ding pakhat ka hril nuom chu. Lily, changtunu Lily. Tula a um a, Jamie inkhat, sorry. Me, a changtupa hming kha. JJ. JJ in lama a hung suk vangna zana ruo a surna lai kha. Kha lai kha ruo kan hei capture a, a capture fu kan tak khawp el a kar chang na chu. Nikum kan shoot hun lai vel khan ruo tam a, vangnei thlak takin. Kha lei khan ṭha deu chu kan zuk capture fuk chu a na. Khang lai khan kan en a, kan editing lai khawm khan ruo sur am a ni aw ti ding ang khawp hiel khan kan lo inhnikna lei khawm chu ning a ta na chu. Kha feel-a khan, kha mood-a khan kan lo cheng khan a nih kan edit sung khawm. Kha lei khan nang ka zuk hril tum tak chu sound khan kha feel, kha mood, kha lai ruo surna lai khan a mi ṭhuoi thei nih. An hlim deu changin kha va mood khan background score hai le thil dang dang hai le sound effects hai hmangin a mi ṭhuoi lut thei a nih ti hi ka hung hril nuom a. Le a tawpna ding tak thil pakhat ka zuk et sa nuom chu film making-a hin sound hi a poimaw a nih. Tuta young generation hung um ding keini khawm kan la young tho a chu. Tuta inhnikna nei mek hai le a siem nuom reng reng, short movie mani khawm ni raw se, documentary khawm ni raw se, a ieng ieng khawm ni raw se. Sound hi invest sien ro, nangni khawm insir naw ding ni a. Chu chun sound a ṭha phawt chun chu thil hi a en an hoi a nih. In awi naw chun chu music video a sound bo en sien ro, a umzie in hriet chun mak hle raw se. Hello? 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 Oh, nu ka biek hi. Hello? Hlimnieng, in ve ta maw? Inlam naw dingin ti la. Hlimi, i mi thaw lai hin, a ro sur sur le. Thaw, motor-a. Hlimi. But there's so much memories of a past that time cannot erase. Tired of being alone, staring at the moon, it's not the same without you. And then you've moved on. I saw you with your bae, and it kills me to see you holding hands. But damn, thinking I knew you like no one did, and I started to believe I was wrong, and I found out the reason to the time. But babe, thank you for making everything right for me and for this broken heart. Hlimi, lo ta. Like, obvious ta lo hung a ta, in a ti maw. Oh, ka zuk ti maw. A hung. Okay, scene 27, take 2, ready, action. Tuta movie hi kan lo tumna sawt ta khawp el a, amiruokchu hun le sum a lo remchang rak naw leiin kan thaw thei naw a. Nikum khan hi Excavation Studios-a inthokin U Dudukin a mi hung approach a, keini movie pakhat ka nei a, mi thawpui inla, mi ṭhangpui inla tia, keini kan nuom zawng tak a ni lei khan kan remti nghal a, chu chu, chu lai zing chun sum tieng hi kan tlasam deu lei khan hi Pu Ngamrothang EM kan va biek a, ama khawmin tuta kan project le kan idea hi a lo thlawp khawp el a. Chu tuta kan project a naw le kan plan hang ti, plan tak chu tuta eini mihai ta dinga platform siem, movie naw le music tieng reng reng khawm. A san chu ei hang en a, hnam danghai chu an changkang tawl ta, music le movie tieng hang en chun a ṭhen chu fak zawngna damin an hmang ta. Ana chu eini hi hieng tieng hi lunginsiet ei lo um khawp el a. A le han tuta hi aim nei pumin kan fe a, platform thar hung siem inla ṭhangtharhai ta dingin anni khawm, ṭhangthar naw le midang reng reng khawm eini mi, hieng tieng inhnikna neihai ta dingin fak zawngna khawpa an hmang thei dingin inspiration le motivation kan hung siem nuom a. Chun hieng tieng pang, entertainment tieng panga inhnik reng renghai ta dingin inspiration le motivation kan hung siem nuom a, hi project-a inthawk hin. Chu chun a soisel nuomtuhai ta ding chun chu chu soisel ding tam tak um a tih a movie-a hin. Flaws a tam taluo kan movie, it's our first movie. Chu chu hi kan movie siem hmasa taka hin iemani a lo fel famkim rak nawna um a tih. Amiruokchu nangni support kan mamaw a, hi lai hin viewers hai support kan mamaw a. A san chu nangni kha platform in na, nangni in um naw chun chu chu hi movie hi a success thei naw ding a na. Hi movie-a changtu tak chu nangni in na, a entuhai, viewers hai. And hi video entuhai popo kuoma ngenna ka hung siem nuom a, YouTube-a lo nghak el loin show kan nei pha, a hmuna, a hun ngeia hung en seng dingin ka ditsakna insang tak ka hung hlan cheu. Le hi film Chungsiara Inzie ti hi Mukhen's Boys le Excavation Studios in collab-a hung siem kan ni a. Kan siem lai zingin hieng Chatlupi hai in an mi hung thlawp ve a. Hi film hi nikum July thla khan shooting kan ṭan a, July thla vekin kan zo a. Chun October thla khan release ding thu dam kha a lo um a, ana chu thla khat le ti meta post production chu zo a, khang a chu release el kha thil remchang a hung ni ta naw a, a san chu sum le hun le tha le zung tam tak senga buoipui a ni leiin khang a hmawt saruma zuk thaw a, nal rak loa suok nek khan chu zuk pawt sei meta nal deua suok kha ṭha lem dinga kan ngai leiin October khan chu kan hung release ta naw. Ana mi lo hrethiem inla, lo nghak fan fan dingin ka hung ngen bawk cheu. Assam context bika zuk hril inla, Assam-a hin tlangmi tam tak ei um a, chuong ei unau tlangmi dang dang hai chun film en tlak, en tham, sound ṭha tawk tak le video fie tawk tak le changkang tawk tak chu an nei deu vawng ta niin ka hriet a. Ana chu eini Hmar hai chu pakhat khawm ei la nei naw a, ti inla ei ti suol ding, ei ti suol nawl thei a nih. Kha lei kan lungsiet ei um em em a film-a hin. Literature tieng hi ei insang vieu in ei ngai a, nisienla film hi chu ei la hnuoi em em a, hu background level-a inthawka hung ṭan kha a ngai a, a bik takin Assam context-a. Chuleiin chun film-a hin chang zuk la thar inla ti chu keini Excavation Studios hai le Mukhen's Boys hai hin awareness am ei ti ding, influence hung build thar, hung tu thar am ei ti ding, influence hung siem kan nuom a. Chu chu kan film hung siemna san tak chu a na. A story chu a story lo ni rak sienla, a poimaw lai zingin film reng reng hi ei la nei naw lei hin zuk nei ve reng reng ta inla, kan nuom leia hung thaw kan nia. Thaw suol le indik nal lo deua iemani sequence kan shoot-na hai dam khawm a um ngei kan ring a, nisienlakhawm a voi khatna na na chu a zuk thiem rak dan khawm a um naw a, keini khawm experience kan la nei naw a, chuleiin chun iemani thurawn in mi pek nuom a ni khawma, keini chun chu thurawn hai chu kan ngaithlak nuom zing a nih. Hi film making hi an tak em em a, hun le ngaituona le tha le zung hai le sum khawm ni sienla ei lo mamaw rawn em em a, chuleiin chun a awl naw em em a nih. Kha lei khan ei film tuta kan hung release hnung khawmin hlutsak taka mi lo ngai pek a, mi lo ngaihlu pek a, in Kawlnai Community Hall-a kan hung show pha, mi lo en pek ngei dingin kan hung fiel nghal bawk che a nih. Here we have Summer Jazz. Alice. Say hi. Hi. Lily. Varsity. Varsity. This is varsity. So hello guys, we have just reached Umrangso. It's 3 in the afternoon and we still haven't had our lunch, yeah. So right now we are here in, I don't know the exact location, but let me give you the room tour. Follow me. So this is the room for the boys. We have three beds. This is the king size, I guess, and these are for two. And let me show you the bathroom. Okay, I think there's a man over here. So we have a cupboard here for blankets. Quite good. And here's our main actress, Lily Darnei. Hi. Okay. This is my room. I think we're going to have our lunch now. Yeah, they're preparing for our lunch. We're having pork today. Here is our actor Jamie Tree. Yo. The one and only, the flawless designer, the makeup artist, the costume. And here's Kai to kadi ven ro. Tama jaisa nahi abhi. Ain sakte. A bass ding bek. 10 vel. An ni vong an ni lar ngai khom maw. Lar ngai. Thawleni Zan ti hla hi, hi movie OST dingin a bul tak khan chu rirung khawm a la ni chuong naw a. A la ni naw a, chu zoa shooting hai kan hung nei, ni thum, ni li hnunga kan hung nei a. Chu a ni li, a ni ngana am a ni, ni liin ka hriet ta naw a chu. Kha kha zo khan zan tieng shooting zo bu fak thlangna kan zuk nei a. Bu fak khawp kan zuk inṭhung hadam lai vel chun, guitar le ka zuk sak mei mei a. Hma ta ka hla lo ziek a na hi lai. Chu guitar le ka zuk sak mei mei a, kan director pa hin, nal a lo ti a. Chun a danghai khawmin nal an hung an ti bawk a. Kha kha nga fe pei khan, hi movie-a hin OST angin hung hmang ding ang khan decision kan hung siem a, chun a movie khawm script chi te te kan hung thleng a hi hla lei hin. Chun recording tieng panga, Thawleni Zan hla hi a tawi fel lei hin, lungril le tha chuong taluo zuk seng ding a um naw a, a hla hi a verse a na, chun chorus a na, chun bridge a na, chun chorus a na, an zo el a, chun music khawm hi bel taluo a tam a um naw a, guitar hi ni deu tak a. Chu chun, chuong chun hun khawm kan seng taluo naw a. Chun, a lo la ngai naw in um a ni chun, kan group channel, Mukhen's Voice channel-a, va hmu thei ning a ta. Chun kan hla danghai khawm a um nel nuol a, chuonghai chu mi lo va en pek unla. Chun lungsiet takin mi subscribe pek nghal bawk unla. Chun a tawpna taka dingin, hi film hi kan hung suo huna ngaina taka mi lo en pek dingin in rengin ka hung fiel cheu. So hello guys, it's 9:45 in the night and right now we're heading towards our destination for the shoot tonight. Today is the Saturday. Yeah, Saturday. Today is Saturday, or 27 of July. They're setting up the destination for tonight's shoot. And right now we have to prepare for the stuff and all. We have to burn the firewood for the bonfire so it can look the family feeling. We are here at the shooting spot in the woods, and it's scary. It's not scary. You're just scared. It's not scary. You're scared. It's just dark. And it's, what's the time? You know who's scared? Almost 10. This guy. We are here at Umrangso in the woods. It's almost 10 o'clock. We are here for our shooting. It's dark, and we are here with the crew members. Yeah. And we are all excited. Hi film hi thla khat ang chauha kan buoipui. Chuleiin buoipui ding a tam khawp el a. Scene a tam bawk a. Scene a tam po le set khawm a tam pei a. Ni khat a hin scene thum, scene li, scene nga chen dam kan shoot phak hlak a. An tak thei khawp el a. Chun scene pakhat an shoot lai, next scene a ding kha lo va ngaituo lawk a ṭul nawk hlak lei khan lungril a sawl thei khawp el a. Nisienlakhawm, kei ka mani taka ding chun ka first experience a ni bawk a, hi Hmar movie ni lei hin, ka lungril khawm ka pek khawp el a. Chun lungril taka phurna khawm ka nei a. Crew member hlawm hle inlang khawm, hi film puitlingna ding a ni phawt ti lungril hi kan nei seng a. Chuong ang bawk chun kei khawm lungril takin phurna ka nei a. Chuleiin theitawp suoa hi movie hi kan hung buoipui a ni leiin, mitin hi film hi an hung release huna Inkawlhnai Community Hall an release ding a ni leiin, mi ngai poimaw pek a, mi lo en pek seng dingin ka hung fiel cheu a nih. Hi laia local members hai, EM U Ngabothangin a lo hril a, a mi ṭhangpui dingin an hung a, an chuong lawmthu kan hril ni sien la. Kan actress nu khawma zuk hril sien la lawmthu. HFA unauhai an hung ṭhangpui a. Kan lawm hle a nih, an fel taluo. Scene 62, take 2, ready, action. Mo, i thil i zuk kat kha, a heavy taluo i put. Slow motion in tawk lo ni tia. Slow motion in tawk lo ni. Yeah. Post production slow motion in tawk lo. Ui taluo ni ka te ma. Post production ngai that taluo. Super slow ni ta ding. Le. All set. Set mo? Okay, scene 62, B-roll, take 2, ready, action. Oh, hi film kan shooting laiin rul cham a thil thaw kan ni bawk. Negative nekin positive hi hril ding ka hau lem a, kei tieng pang chun. Location lo va en vel a ṭul hlak bawk. Chu chun thil neu neu hi permission dam lak a ṭul hlak a, location hai dam, private place dam a ni hlak a, government place dam a ni hlak a. Chu chun mi hi a phing ṭam pawl hi kan tam bawk hlak a, refreshment tieng dam ngaituo dam a ṭul hlak a, refreshment fak bo a thei ni lo a na. Keini khawm kan la experience naw bawk. Chun a positive zawnga hril ding chun khu Umrangso tienga kan shooting lai khawm ni sien la, HSI khawm ni sien la, phur takin a mi lo thawpui a, iengkima fel deuin an chunga khawm mi lo en chun an chunga khawm ka lawmthu ka hung hril nghal ni sien la. Chun hi film hi kan hung release huna in rengin mi lo en pek seng dingin ka hung fiel nuom bawk cheu a. Kan thiem khawm kan ti naw a, kan thei ang anga kan hung thaw ve na, mi lo en pek seng ding ka hung fiel cheu a nih. Music video hin voi tam tak kei khawm part ka lo lak ve ta a, amiruokchu movie ti taka hin chu ka voi khat part lakna ve na. Hi movie Chungsie Ara Inzie a hin kei ka part lak ve na chu costume le makeup tieng hin in charge ka na. Hi movie siem tawm khan director pa in a mi hung call a, scenes hai enfelna le costume hai enfelna hung nei vat rawh a mi ti dungzui izir chun kei khawm costume le makeup hai kha enfel dingin ka va fe a. Hi film a hin makeup le costume ei hung ngai poimawna san em em chu eini hai khawm millennial age a um vawng ei na, millennial age a um ei ni leiin, fashion hin thu hung phur ta em em a ti chu mi tin mi tangin ei hriet seng a. Chu chu lei chun hi film a hin makeup le costume, costume le makeup ti ngei ti, costume le makeup kha ei hung ngai poimaw em em a nih. Hi film a hin wardrobe tam tak mamaw a ni a, hieng kan wardrobe partners hai Greymount, Tribe Fiction, Store Haflong, chun Lady Dynasty hai hi an chunga lawmthu kan hung hril ni sien la, a san chu anni lei khan costume tam tak an mi sponsor na zarin costume tam tak kha a thlawnin kan hmu thei leiin an chunga lawmthu kan hung hril ni raw se. Ka lo hril ta angin movie a khan ka voi khat, kei khawm ka voi khat part lakna ve na. Movie siem hi a awl naw a, a lo intak em em a nih. A san chu zingkar dar 7 velin shoot schedule a um ti ei hriet chun zingkar dar 4 vel khan ei lo tho a, wardrobe ni le a dang dang hai kha eini ei lo rel fel vawng a. Chu chun, chu el chau chu ni loin shoot zat hin suitcase pathum pali hi chawi a ṭul ran a. A san chu ni khata hin scene panga paruk bek hai hi kan nei hlak a. Scene panga paruk a chun scene tina hin makeup le costume hai kha thleng ran a ṭul leiin suitcase intik lai khawm pathum pali bek chawi a ngai hlak a nih. Hi movie siema um a hin kan hun le ni hai, chun tha le zung, sum tam tak senga um a ni a, nuom mei mei a, thaw mei mei a ni naw a hi movie hi. Chuleiin chun mipui support hi kan mamaw tak zet niin kan inhriet a, a san chu nangni hai boin hi movie hi a puitling thei naw ding a na, a mi suk puitling pektu ding chu nangni mipui hai kha in ni leiin lunginsiet takin hi movie hi an release huna mi hung en pek ngei ngei ding cheuin kan hung fiel cheu ni raw se, ka lawm. Solo me khop vele chu. Tara, tara, ula saro. Ula saro, tum lai ta, tum lai ta, tum lai ta. Voi ni ka tum te kai no le. Ready? Ready? Ka inchhir ei ti maw dawt bawk. Ka hmangai che ei ti maw dawt bawk. Ka ti leh tawh lo vang bla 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 bla. Sawi leh tur pawh dawt dawt dawt. Kan hlim lai ni te kha ka ngai tawh lo. Inring maw? Rang, rang, la tala na kita ilak dan khan. Rang. Babe, vawisun han kan flop dan chu. Lab-a kan um lai khan Vasti-in sir pa thaw dan a lo insir vel a. Sir pa hnung tieng a lo um zing. Sir pa'n lo en char char, keini hlakin lo inhmu lo. Kan zuk hmu phengin, Varsity kan zuk sikna lama hlakin mi uksak ta lo a, thaw pangngai lo thaw char char. Sir pa'n a hnung tienga inthawkin hung kick a. Kan innui tak tak. Kan nui inzat dan chu. Babe, i mi chang. Iem ka chang le? Ka thil hril khom mi uksak da la. Lai project thaw ka nei haw a nih. Okay. Iengtin am ka ṭhangpui thei ding che? Ṭul naw nih. Kha tin ka thei. Iem ka ṭhangpui nuom naw ve la? Ka nuom naw ni lo a. Ka kha tin ka thei ka ti chu. I hung naw ding maw? Ka lo fe.